Te he visto, Violeta Parra, nacer en la casa de música y campo, dormir en un cuenco pequeño de mimbre, sentir la cuna de una tierna madre, probar el salitre y tras las palmadas hermanas del hambre, crecer a empujones entre la injusticia y la mano ciega de la cruel barbarie. Te he visto, Violeta. En Chillán te he visto con un guardapolvo, volando los techos de mirar los sueños, reptando el subsuelo de magra pobreza, y en una mirada entender a un mundo que en la indiferencia conjuga los verbos solo en dos pronombres, el de la riqueza y el de la miseria. Te he visto, Violeta, te he visto pulsando la grave bordona y la fina prima de los sentimientos, desmembrar tonadas con la voz al aire y en una cirilla refundar tu Chile en la vieja Europa, llevarlos a Pablo y a Víctor de Ronda para proyectarlos más allá del Ande. Te he visto, Violeta, volviendo a ser niña con idilio trunco, viviendo tu siglo, descifrando signos, llorando esa carta a tu triste hermano, y en aquella carpa, cargando la parca para irte de viaje a otros horizontes donde los pesares no queden eternos en tus suaves manos. Mas desde ese día yo cambié mi verso que ya no es pasado, mi verso que otrora rondaba extraviado, porque estás en toda canción insurgente y tu letra brota como una vertiente. Estás en el llano y en la cordillera, estás donde faltes, estás donde quieras, estás cuando dicen gracias a la vida, en cada silencio y en cada partida, en toda revuelta de libre deseo, y al oír tu canto yo digo, te veo brillando en tu cielo de aretes y volviendo niña a tus 17.